mangganangkan aia di mato. Mande usah dipanciang, isak badorong. Tadakan tangan, pintokan doa. Untuang talampau titian suka. Mande jikok dietong sansaro diri. Mande indak sadapek rusuahnyo ati. Saja bapaliak ukiran niang, badan sansaro ditimpo malang. Indak taraso titian lapuak, bakeh den lalu. Indak disangko titi baraku dari samulo. Bakehnyo rasuah, kok lai buliah ka basitumpuak. Pado Ilahi, tolong dirikan lapehkan maro. Mande tampuangkan tangan, tadakan jari. Di dalam korong nan salingka, dalam nagari baanggo tanggo, ambo jo adiak lah pacah kaba, sadang diayun, sadang diayun di oi buaian cinto. Lah banyak pantangan saba, gak bacicak baramuan, cinto ka adiak indak bakisah. Inget aku sekarang gara-gara nengok rumah Beriling itu, nginget si Intan itu. Ah, itulah ingetnyo mau berantem itu tadi, wih. Itulah baru inget aku sekarang. Mana pernah inget aku lagi tu. Makanya kau bilang adiknya, adiknya itu, setahu ku adiknya yang rumah itu ya si Intan. Entah karena dulu itu agak gemuk, minum obat penggemuk, nggak tahu juga ya. Ya jelas lah ya, jauh kok ya, cemana kok. Ya itu ya udah umur-umuran awak. Ya itulah berarti. Ya nggak mungkin Intan ada dua di situ. Lebih tuan ini lagi. Wah, dulu ya masih bareng-barengan awak. Lah, Nisa belum tahu apa-apa lah. Iya, cerita itu, wah. Gelik lah. Orang di Kampung Baru itu dibilang cewek yang nggak sangka, ibaratnya nggak cewek sih. Banyak sih laki-laki nggak ada yang berani deketi dia loh, ibaratnya dikatakan dia itu karena orang kaya. Jarang lah orang berani gitu. Hah? Panas. Balap. Nah. Jarang yang ada. Aku kalau mau jahat aja sih dulu, ibaratnya mau ngajak gitu-gituan sih. Eh, nggak berapa lama denger dia gini sama laki-laki di apa? Rumah kosong, ketahuan. Bodoh, bodoh. Iya. Oh, bodoh Walia, Walia. Aku nggak sangka dia kan ibaratnya nggak mau kayak gituan penilai gitu loh. Dia jilbab, dia anaknya apa namanya, khalifah di situ bapaknya kan. Iya. Eh, nggak taunya mungkin udah ngajak-ngajak awak ya, cuma awak aja yang nggak ngelawan. Awak aja yang nggak berani sama perempuan, ibaratnya dia itu kakaan awak umurnya gitu loh. Si Walia itu. Oh, kakaknya lagi lebih apa lagi? Kawan boy, kawan boy. Apa kau bilang? Bahasaku di kampung. Kampung itu dulu itu termasuk paten di kampung itu gitu loh. Kan itu aku ngomong. Nengok nggak? Nengok nggak? Tapi Ewin. Kopi gemuk. Biasanya itu apa itu, dim lampu, cuma nggak dim lampu dia. Pokoknya jarang lah orang berani deketi itu. Kalau satu lagi baru si Inur, adiknya Kiko, adik tirinya Kiko. Wah, itu cantik-cantik juga itu. Kalau itu baru mauan ibaratnya. Apalah. Ya Allah, banci anjing. Coba kecek Bang Baik. Kalau itu asal nyuci diintip sama Kiko babi, bah. Iya. Mamaknya. Ya, anak bapaknya itulah. Ada itu. Yang baru sekarang cuma Bawaan bapaknya lo, bawaan masing-masing. Yang enggak lah, bahasanya kan udah bawaan bapaknya, adik tirinya Kiko. Adik tirinya Kiko berarti bawaan bapaknya. Enggak lah, orang sampai sekarang belum punya anak orang itu kok. Bapaknya. Oh, aku dibanguni. Bangun ko lu, bangun ko. Tengok itu, tengok kata. Bilang babi kau bilang. Yang ngintip, ya, bukannya telanjang, nggak telanjang. Ya, hanya pakai apa aja namanya. Pakai anduk gitu aja. Itu pun ngadepnya ngadep ke sana, kami dari belakangnya. Pantek kau ulang. Nengok-nengok kayak gini pula ulang. Udah gas aja lo, kata. Lama itu Kiko di Kampung Baru, itulah kenal aku Kiko di Kampung Baru. Udah lama lah kalau kenal Kiko itu. Dulu ganteng itu, nggak kayak sekarang deh itu Kiko itu. Jadi bilang dulu agak lumayan kok. Maksudnya kalau gaya itu mantep dia gitu loh. Kalau sekarang aja udah entah cemana-cemana nengok, udah kayak wak-wak. Iya, keren lah. Zaman-zaman itu sih. Ada wawasan. Banyak lagi lupa aku dah. Ya, hanya sebatas gitu-gitu aja, bukan ada pacaran. Awak pun ya nggak berani ngapa-ngapain gitu loh. Lagi pula pun takut juga lah gitu loh. Takutnya nanti aku dimaki-maki pula en kalau yang jahat. Memang nggak jahat lah orangnya. Baik lo aku ini. Kadang nyesel juga sih. Kontol lah, dulu gua nggak main embat-embat aja gitu. Nggak apa-apa. Dah. Yang si Walia ini ya, denger berapa bulan ketahuan dia sama cowok. Banyak ngenti. Ketangkep. Udah gitu, tawaknyo jelek pula. Ajo kaki jebong baik, kakinya kenapa coba? Kakinya ini naik ke atas ke ini, ini ya. Ya, itu zaman dulu penyakit kalau dibilang di Kampung Baru itu. Hah? Ini kakinya ini naik ke sini dia. Berdiri jadinya kakinya ini, telapaknya ini. Iya, itu kalau dibilang kayak penyakit entah apa dulu-dulunya, kayak model kebakar dia gitu. Nah, ada itu. Ya, sekarang pakai tumit lah. Orang udah dibilang telapaknya gini, naik dia ke atas sini. Ini naik ke atas sini udahan. Itulah sama dia, coba orang kayak gitu. Ih, bodoh, bodoh pikirku. Songor kali lah. Kenapa nggak aku yang ngentoti dia gitu? Eh kan? Oh, udah punya anak banyak dia, tiga, enam, empat anaknya. Awak pun dia sorang gelap.